Ebelu nshapita mwibidi. Kepa tujine bwakwangata ne mushinga malu malela atudi bumvwe. Bwaka tujiminyi. Mikenji ivo banjiri banvide mukulu bafika naye kututi. Ivo ne mushinga munene. Muntu yonsu uvaka yimu ilondo. Mubenga kuyitumikila. Mupete jinyoka jivoyene bwakupeta. Nangu. Pato alengole lupandu bunene nengu. Mutu apanduke jinyoka munyi. Maweja nangila nkayende. Uva mujanze kutumanyisha lupandu elu. Pashishe. Bafa bumva mujilupandu elu. Kutushadikila bubune na bwalo. Mvide mukulu uva wakabidi mujadike bulelela. Wabiva bambe kubishimane kumalo akukema amishindu yonso. Uva mwabanya kabidi mapa akulinyuma mwimpe muvoye muswe. Bwalo mvide mukulu. Kena mupesha banjelu bende bumfumo bwabuloba buchili kumpala butuva batela to. Kadi mumukanda wachijila muntu mukwabu udi wambane. Hey, vidi mukulu, muntu mene nganyi, bwawewe kumwelela menji. Mwana wa muntu nganyi bwawewe kumutangila. Udi mumupwekeshe puinshi kwa banjelu bebe. Wewe kumupa butumbi ne lumu. Wewe kumupesha bumfumu kwa bintu byonsu. Badi bubambane. Mvide mukulu mupeshe muntu bumfumu bwa bintu byonsu. Momu mwane mumupeshe bumfumu bwa bintu byonsu. Kakuyinashe chimwe chidi chishale. Kadi katwena tumwanane. Bintu byonsu bikari kubumfumu bwa muntu lelu to. Kadi turi tumwanane. Yesu uva bapwekeshe kakesi. Kwinshi kwa banjelu banvide mukulu. Bwalu bwalufu luvoye mufila bantu. Mupete butumbi ne lumu. Nanku, bwalu bwajinanga didi mvide mukulu tunanga nati. Yesu mufile bantu bonso. Bwalu mvide mukulu udi mufuke byonsu. Kabidi udi bubafukila byonsu. Uvone bwakupitisha Yesu mumakenga bwakumufikisha kubujima bwenu. Bwamone mwakubweja bana bende bavule mubutumbi bwenu. Bwalu Yesu ke udi ubafikisha kulupandu. Yesu ujulengeja bantu kumibi yabo. Ne bantu badiye ulengeja badi bonso ne tatu anumwe. Kepa di Yesu kayi umvo bundu. Bwakuba bikila ne mbana betu. Bwalu udi wambane. Hey! Mvide mukulu wanyi. Nengambila bana betu bwalu bwebo. Nenkutumbishe bantu bonsu bateleje. Udi wamba kabijine. Nente mene kudi mvide mukulu. Kabijine. Keme meu. Ne bana bava mvide mukulu mumpeshe. Badi bana aba. Mujio bebikile ne mubidi ne mashi. Yesu mene uva mujenze bubo. Mudi sanga nabu mubuntu bwao. Uva mwenza nanku wakulufu lwende. Amone mwakubutula jabu. Uva ne bumfumu wakushipa bantu. Uva mwenza nanku kabidi. Wakupikula bonso bavwa bubapika. Matu konso bubupanu. Walu bavwa bachina lufu. Walu kena mufu. Wakuambulisha banjili banvide mukulu. Kadi udi muvwe wakuambulisha ndelanganyi ya Abalahama. Kepa vaye ne wakufanangana ne bana babukumalu wonsu. Wakuikala ye mutu angaji wabu munene. Uji neluse lwabuni. Kabidi udi mvide mukulu wanyisha. Wamone mwakujimisha mibi ya bantu. Mpindi eo. Udi mwakuambulisha bantu bajibu bateta. Walu ye yemene bafuba muteta. Kabidi uva mumva makenga.